Bonjour tout le monde, aujourd'hui nous allons parler de la chanteuse Maxine Sullivan. Maxine Sullivan est une des femmes à apparaître dans la photo mythique de Art Kane en 1958 intitulée A Great Day in Harlem. Son vrai nom à Maxine Sullivan est Marietta Williams. Elle est née en 1911 à Homestead en Pennsylvanie. Dans sa famille, il y avait des musiciens, mais qui n'avaient reçu aucune formation musicale officielle. Elle va donc apprendre à jouer dans cette famille en chantant dans des groupes locaux et elle va même apprendre à jouer de la trompette. C'est en 1936, à 25 ans, qu'elle débarque à New York et elle est embauchée comme chanteuse dans le fameux club Onyx Club, très célèbre, dans la 52e rue connue comme The Swing Street. Elle va chanter et avoir un succès retentissant avec la chanson Loch Lomond en 1937. Elle va continuer à l'enregistrer plusieurs fois dans sa carrière jusqu'en 1986. Ce succès va l'aider à participer à une émission radiophonique hebdomadaire dans les années 40 et elle va même jouer dans des films musicaux, entre autres avec Louis Armstrong. Le style de Maxine Sullivan s'adapte parfaitement au swing des petits groupes de jazz. Son style est donc moderne et sophistiqué sans être imposant. Écoutez Skylark, par exemple, ou écoutez aussi Ain't Misbehavin'. Dans les années 50, elle va arrêter de chanter et elle va se consacrer donc à une carrière d'infirmière et elle va revenir à la fin des années 60 à la musique pour ne plus jamais la quitter. Entre-temps, Maxine Sullivan va ouvrir une maison dédiée à l'histoire du jazz et du Bronx à New York. The House That Jazz Built a été ouvert en 1975 et elle va faire connaître l'histoire du jazz aux enfants d'âge scolaire. Dans les années 80, Maxine Sullivan sera invitée un peu partout dans le monde à chanter, de la Suède jusqu'au Japon. Elle avait 70 ans et plus. Parmi les chanteuses qu'elle a inspirées, il y a Peggy Lee. Vous pouvez voir Maxine Sullivan dans le documentaire A Great Day in Harlem. Elle a été intronisée à titre posthume dans le Jazz Hall of Fame en 1998.